wadah. Yuk, mari kita buat. Kita masukin clear glue. Berapa sendok? 1 sendok. Terus kita masukin sabun cairan. Sedikit air, katanya sedikit saja. Kalau nggak pakai sabun cair juga nggak apa-apa, soalnya itu cuma buat pengharumnya gitu. Terus kita aduk. Nah, setelah itu kita masukkan selembis secukupnya saja, sedikit juga boleh. Kita kasih segini. Nah, baru kita aduk. Kalau kalian nggak punya selembis juga nggak apa-apa, nggak usah pakai selembis. Apa sih selembis itu? Biar dia tuh jadinya tuh clear, sama nggak padat. Terus kita masukin glitter gitu ya. Yang glitter tuh. Setelah semuanya udah dimasukin, kita kasih selembis saja. Selembis padatnya. Sedikit dulu, nanti takutnya kalau banyak-banyak itu nanti banyak. Oh, dia tuh udah oke, sementara kalian nunggu slamnya jadi, aku pause dulu ya sampai dia tuh jadi buka gitu sama clear gitu. Kalian kalau misalnya udah mau tambahin apa namanya, kalian tambahin warna juga bisa pakai warna, tapi ini kita mau buat yang clear slam and campur glitter gitu. Clear glitter ya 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 udah jadi tuh, cuma sedikit doang, itu sedikit. Ini tuh jadinya tuh bagus banget, bagus. Iya, iya banget. Ya ampun, Oke guys, jangan lupa untuk kalian klik tombol like, komen,